E kore a Tūhoe e whiwhi whakapāha. Koira te whakatau a te Toihau o te Manatū Pirihimana, ahakoa te karanga a ngā rōpū maha pērā i ngā kākāriki kia whakapāha ngā pirihimana mō te urutomotanga o Rūātoki e 4 tau ki muri i raro i te whakapae he kai whakatuatea i reira. Peter Marshall. Nice to meet you. Ko ia te toihau o ngā pirihimana katoa. Kāre ia mō te tuku whakapāha kia Tūhoe. Me utungia i tētahi utu nui ki tērā iwi o Tūhoe. Kai te whakaae hoki ōna hoa pāremata o mua. Hei tā Pita Sharples, me whakatū te kāwanatanga i tētahi pakirehua hei arotake i te kaupapa nei. Kai te whakaae ngā kākāriki. The police behave very badly in the Ureweras and we need to hold them to account for that. Heoi kei te titiro hoki ētahi ki a Annette King, te minita pirihimana o taua wā, engari kāre a Kelvin Davis i te whakaae. Mehemea ka taea ngā mema paremata kia tohutohu ngā pirihimana kia mauheretia tēnei tangata, tērā tangata, e hē ana tēnā. Mā ngā pirihimana, mā rātou e mahi ō rātou mahi. There is an issue around the separation between operations and political decisions, but it doesn't, the ex-Minister of Police can't wash her hands completely of responsibility. Kai te iri tonu te toki ki runga i ngā tāngata tokowhā, ko Tame Iti tētahi o rātou. All the charges should be dropped. It's ridiculous to be charging these four with connection to a criminal organisation. Engari hei tā Peter Marshall, i tika i pono hoki ngā mahi a tōna ope ki Te Urewera, ā, ka whai tonu rātou i te tika ki te whakawā i te tokowhā. Kei te whakaae hoki ia, kua kawa te whanaungatanga i waenganui i a rātou me Tūhoe, heoi ko te tūmanako, mā te wā tērā e whakamahū. Ngahuia Wade, Te Karere. E te iwi, me whakawhiti atu tātou ināianei ki a Parekura Horomia, māngai take Māori o te Rōpū Reipa. Tēnā koe, Parekura. Tēnā koe, Scotty. Tuatahi, Parekura, he pēhea ō whakaaro ki tā te Toihau o te Manatū Pirihimana i kakī māro mai ai e kore rawa ia mō te whakapāha atu ki a Tūhoe? O, tērā nō te tū mā, tū kaha i roto te kaki whero. Nā te mēroti āku e Scotty kei a rātou te rōpū pirihimana e mahi atu te mahi pōhēhē nei, kei a rātou te whakatikatika. Me whai paremata arā me whai kape heihana a Tūhoe? O, kei a rātou tērā. Nā te mea kare tātou e mōhio he aha kē te take e mau atu te rōpū pirihimana e kati atu te mahi maka ki a rātou 14. E puta atu tērā whakaaro ā, ka kite atu tātou kei whea kē te huarahi tika hei whakatikatika tēnei. Pēhea rā te aituā pahi i Rūātoki i tēnei wiki? He whakaaro ōu e pā ana ki tērā? Oh, e tino mokemoke mo tērā e Scotty, engari nā te me i roto ki a ngā rohe pērā i a Te Tai Rāwhiti, e tere haere atu ngā taraka o te mahi ngahere. E mataku atu ngā tāngata o ngā kāinga pērā i a Te Waiariki mō te tere haere o ngā taraka. Engari he kāre e pai e tae atu te hinga pēnei tonu, te mahi ki ngā tamariki. Ko tētahi kaupapa e kōrerotia ana i tēnei wā, me whakahou ake i te ture kia mātua mau tātua te katoa ki runga pahi. Kei te whakaae koe? Oh, mō ngā tamariki āe. Nā te mea e nui atu ngā kōrero mō te tika e mau atu ngā tātua i roto i a ngā pahi katoa. Engari mō ngā wāhi pērā tonu, āe. Parekura, me kōrero tāua mō te whutupōro iaianei, pēhea ō whakaaro ki te te kōharatanga, ki te ihi, ki te wana e kōmanawa, kōmanawa ake ana i ngā tōpito katoa o te motu kia tīmata wawe mai tēnei whakataetae nui te ipu whutupōro o te ao? Oh, tino wuriwuri atu te whenua e wētahi o ngā whānau kei te reri kē rātou mō tēnei tino hui nui. Nā te mea e roti i a koe e Scotty kua tae atu te wā e tuku atu tētahi tīma Māori i roti i a te hākinakina nei mō te kapu. E kite atu te nui o ngā whenua e mohi atu koe ka ngati atu te tīma Māori ki a rātou. Kāre a maka kōrero tērā mō ngā All Blacks, engari mō te tangata whenua kua tae atu te wā. He aha kē e kāre e whai atu tātou tērā. Engari ki te whakaurua he kapa whutupōro Māori ki te whakataetae ipu whutupōro o te ao, me tākaro ngā tino toki Māori nei mā wai? Mā te kapa whutupōro Māori, mā te kapa Ōpango rānei? O ā te wā e tae atu tērā ka whakawhitiwhiti atu tātou te tika. Nā te tino mahi pai i roto te tākaro Scotty, e toru atu ngā kēme e wini atu te East Coast. Tērā nō te tini, tino kapu i roto i toku whakaaro mō te wā ināianei. Tēnā rawa atu koe Parekura, pai tonu te kōrero ki a koe e hoa. Tēnā koe Scotty. Kia ora rā koe.